Štovani gledatelji, dobar dan. Nakon prekrasne morske priče iz Vodica, ipak se malo vraćamo na kontinent i vraćamo se našim standardnim rubrikama i savjetima. Pogledajte što smo vam danas pripremili. Na samome početku još vas malo pripremamo za ljeto uz našeg trenera Marka Lončara. Evo još jednom vježbamo zajedno, idemo vježbanjem do zdravlja, kako ja to volim reći. Sa mnom su Marko i Marko, Marko Barić, Marko Lončar i Ze Šipka. Tako. Da, koga ćemo prije? Marko, hoćeš ti? Da, odradit ćemo vježbe za nadlakticu, odnosno biceps, ćemo pokazati nakon toga u sljedećoj emisiji za triceps. Znači dvije vježbe, Marko je donio šipku da pokaže da se vježbe mogu raditi sa girem, sa Z šipkom, sa ravnom šipkom, sa gumama, mi ćemo raditi sa bučicama jer svako doma ima bučice pa može taj trening odraditi i doma. Marko je apsolutni evropski prvak, deseterostruki prvak hrvatskog bodybuildingu, poveo sam ga sa sobom da vam pokaže neke trikove iz bodybuilding svijeta, on je najbolji u tome i čast mi je što je dio emisije. Da. I meni je isto i drago mi je da si tu. Marko, što ćemo raditi? Evo, ponio si šipku, rekao je Marko da ćemo najprije raditi sa bučicama, pa onda evo kreni. Tako je, napravit ćemo dvije vježbe za biceps, možemo nekako slobodno reći da su ruke jedna od najdražih mišićnih skupina kod muškaraca naravno, tako da ćemo odraditi danas dvije vježbe. Pogotovo ako imate strgan biceps kao ja, pa ga nema nažalost. Tako da napravit ćemo u ovoj emisiji dvije vježbe za biceps, u sljedećoj emisiji ćemo napraviti dvije vježbe za triceps. Ovdje danas ćemo napraviti sa bučicama i sa šipkom i više manje ovo su dvije vježbe varijacije koje svako može napraviti doma ukoliko ne ide u teretanu. I žene. I žene, naravno i žene se neće nabildati bez brige. Tako da isto u vježbu, odnosno stojeći pregib sa bučicama i sa šipkom možemo odraditi sa ovom S šipkom, ali možemo isto tako raditi sa ravnom šipkom i mislim da to svima neće biti problem jer svaki fitness, svaka teretana ima ovu svoj obaveznu. Znači Marko Barić radi biceps pregib sa Z šipkom, šta je jako bitno, da ne diže šipku skroz ovdje, makar je on tvrd pa ne ide, znači onda je faza odmora. Znači dižete maksimalno do nekakvih da imate 15-20 stupnjeva, laktovi su naprijed, laktovi su stisnuti uz tijelo. Kod svakog dizanja udar, stisnuti trup, ponavljanje, zadržati sekundicu, te sporo spustiti dolje da bi postigli hipertrofiju. Zašto Z šipka? Bolje nam paše prirodnije položaj ruke, ako hoćete koncentrirani biceps pregib bolje možda raditi sa bučicama, već smo napomenuli da možete raditi girjama, bučicama, gumama, šipkom, Z šipkom, bilo kojim rekvizitom. Ja sam ljubomoran na Markove ruke, ima jedna od najjačih ruke koje sam vidio, ja imam strgane, tako da od njega možete puno naučiti. Kako on radi, vjerujte, to je savršeno. Uvijek ima stisnut hvat, aktivira što više vlakana u tim rukama, svaki put je stisnuti gore i dolje. Šta bi nadodao još, pošto si najbolji? Pa napomenuo bi da lakše raditi sa S šipkom, isto također zbog prijenosa opterećenja na zglob. Dakle, kad radimo sa ravnom šipkom, bit će veće opterećenje na zglobove. A manje na mišiće. Tako, i na podlaktici samim time kod nekoga ko nije malo mobilan i napredniji vježbač, imat će bolove, dakle, u tetivama i u podlakticama. Zato za početak je možda i dobro da ko je početnik krene radi sa ovom šipkom, pa lagano, ili sa bučicama, pa lagano onda napravi tranziciju na ravnu šipku koja pruža veće opterećenje. Koliko god si gleda ova vježba jednostavna, biceps pregib sa šipkom je sastavni dio našeg treninga i uredno je radimo. Stojeći biceps pregib sa bučicama, slično, odnosno vrlo slično kao što smo pokazali prethodnu vježbu gdje smo radili sa S šipkom. Vidimo kako Marko podiže, dakle, težinu bučice prema gore i ono što je bitno i što valja napomenuti je da, što možemo primijeniti, što je jako bitno, da kad Marko podigne bučice prema gore, okrene lagano zglobove, dakle, prema unutra. Kao što možemo vidjeti, kad držim ruku ovako u ravnom položaju i kad napravim sa dlanom, dakle, okret, odnosno mali prst kad povučem prema unutra, stvara se veća kontrakcija na sami biceps. Što naravno nama je cilj, da stvorimo što veću kontrakciju, što bolju hipertrofiju i na taj način potaknemo naše mišiće na rast.
Jeste dobro? Umorni? Napumpani. Napumpani, da. Ne znam šta bi rekla, ti imaš pola bicepsa, ali ok. Sljedeći susret naš će biti... Vježbe za triceps, s tim da ljudi moraju naglasiti, često dečki žele veće ruke, forsiraju bicepse. Biceps je 30% ruke, kad pogledate, odavdje ide triceps, sve do tu. Sve ovo je nadlaktica, znači dečki hoćete veći volumen ruke, forsirate više triceps nego biceps. I žene svakako radite triceps, ali to ćemo u drugom. Obavezno, da. Obavezno. Marko, hvala i tebi još jednom i idemo se pripremati za novi susret. Vidimo se. I današnji zagrljaj ljepote brine o vašem dobrom vidu i pazi na zdravlje vaših očiju. Evo savjeta. Evo, kao što smo u prošloj emisiji najavili, danas ćemo se baviti isključivo kontaktnim lećama. Dakle, za sve one koji imaju problem sa vidom, a odabrali su leće kao svoje pomagalo, tu je naš Livio koji će nam reći sve tajne zdravog nošenja leća. Livio, dobar dan. Dobar dan. Pripremio si nam doista veliki izbor, međutim, ja bi se najprije osvrnula na doba godine. Dakle, vrijeme je kad svi pakiramo kofere i idemo na more. Što treba znati ako nosimo leće, kako se ponašati na moru? Ipak su drugačiji uvjeti, visoka je temperatura, možda i više bakterijica i tako. Što je bitno znati? Pa bitno je ono što cijelo vrijeme se moramo držati određenih higijene, znači da peremo ruke prije skidanja i stavljanja na leće, da leće ne smiju doći u dodir sa vodom. Znači bitna nam je higijena. Higijena nam je najveći uzrok upala oka. Ono što možemo, ajmo reći, pojednostaviti se kad idemo na put, znači postoje ovakve kutijice dnevnih leća, skoro pa za sve dioptrije ću reći, znači ne treba nam velika ovakva otopina, uzmemo, tu nam je za 15 dana i svaki dan stavljamo novu čistu. Sterilnu leću. To je puno zgodnije, puno bolje, ali nekad kad otiđemo negdje na neko putovanje, ajmo reći možda i u Afriku ili gdje možda nemamo uvijek najjednostavnije za higijenske uvjete, ako smo malo avanturističkog puta, stavimo tu čistu sterilnu leću, puno teže da dobijemo nekakvu upalu. Što se tiče kupanja, tu smo malo na skliskom terenu, da se to tako izrazim, leće ne bi smjele doći u dodir s vodom. Znači ne, jer može nam doći stvarno jako velika upala, tako da ne bi trebalo. Pogotovo ne sa slanom. Ne, da, slanom, čak i ajmo reći bazeni i jezera su nam još veći problem. Tu ja znam da ljudi se u većini slučaja kupaju i tu onda trebamo naći rješenje kako i pomoći ko se skroz ne drži nekakvih uputa. Opet kažem, najzgodnije su dnevna leća. Iz čistog razloga, i ako nešto je, bacimo leću i sljedeći dan stavljamo novu čistu sterilnu leću. Opet nemamo, opet smanjimo neki mogućnost nekakve upale. Tako da, ajmo reći, ovo su nam jedne Clarity, novi tip kontaktnih leća na tržište, i Oasis isto tako novi tip dnevnih leća. Jedni i drugi su silikon hidrogelne leće, znači da se mogu nositi skoro pa cijeli dan. Manje, ajmo reći, manje nam i suši oko, znači u ovo ljetno vrijeme smo dosta pod klimom. Klima nam jednostavno isuši, znači povuči nam vodu iz leće i onda leće ne možemo dugo nositi. Ja to objašnjavam ko spužva. Dobro. Spužva kad je mokra, ona je mekana i ugodna, je li tako? Tako je, da. Kad se posuši, ona je gruba. Tvrda i gruba, da. To nam je isto i s kontaktnim lećima. Ako smo mi dosta pod klimom, klimatiziranim prostorijama, zna se u starijim tipa generacije leća, ta voda jednostavno nestati i onda nas smeta. Zato kažem, ovo su leće koje su nove generacije kod kojih se to manje osjeća. Ali ok, postoje i za to razne kapi, imate... Ima kapi, umjetne suze koje jednostavno, ajmo reći, refreshaju leću, znači vrate vlažnost da možemo duže da ne nositi, da nema toliko trenja u oku. Znači, postoje kad neko jednostavno želi to ili zbog određenog razloga ne može
nositi naočale, da si kapa umjetne suze, da on može dnevno duže nositi. Moramo samo reći kod tih umjetnih suza da moramo pripaziti, postoje i one na uljnoj bazi, pa malo zamute vid. Da, postoje, moramo znati koje kontaktne leće možemo koristiti, to je umjetne suze možemo koristiti, koje ne možemo koristiti preko leća. Piše na uputcima umjetnih suza ili možete nas pitati pa ćemo reći koje možemo kapati, koje ne. U redu. Imamo i ovdje zapravo kod tebe kompletnu ponudu otopina za leće i svog tog dodatnog pribora. Evo, donio si ovdje neke kutijice zgodne. Znači zgodne, recimo, zgodne ove kutijice zato jer, ajmo reći, kutijice imaju ogledalce, ima posudicu, ima dodatnu, ajmo reći, pinceticu za vađenje leća. Zgodno je zato jer kad idemo negdje na putovanje, ova posudica, kad ju poklopimo, neće nam se zaprljati. Nećemo ni izgubiti. Nećemo niti izgubiti. Druga stvar, imamo uvijek ogledalo, ako nam padne nešto u oko, možemo izvaditi tu kontaktnu leću. Znači, posudice su zgodne, ajmo reći i malo ovak neobične, gdje možemo koristiti. A ovdje idete kućina? Ovdje može ići kućina, ajmo reći, i s kojom se možemo malo splakati. Malo isplakati leće. Odlično. Uglavnom govorimo o mekim lećima. Da li postoji na tržištu, jer ja kad sam počela nositi leće, bili su prvo i jedino tvrde, pa su prešle u polutvrde, to nam je već bila rapsodija, a ovo je sad čisti blagoslov, mogu reći. Da li još postoje te polutvrde? Postoje. Znači u određenim slučajevima jednostavno i zbog zakrivljenosti oka, zbog dioptrije, zbog nekih zahtjeva ne možemo nositi mekane leće. Jednostavno ta mekana leća zbog topografije oka ne sjedne i ona pada i jednostavno iritira. I onda radimo polutvrde leće. Isto tako u određenim nekakvim jakim zakrivljenostima kod nekakvih keratokonusa ili jednostavno ne može sjesti dobro leća ili velikih astigmatizma, moramo nositi polutvrdu leću. Nije problem, čak vani prije jednog godinu i pol su skroz skleralne kontaktne leće, to je koje kompletno oko u principu prekrije bjeločnicu, koja se može stavljati nekakvim transplantacijama, rožnice i tako, znači postoje. Danas se to puno manje koristi jer dosta, ajmo reći, udobnosti je na stranu mekanih leća. Kod mekanih leća je stvar u tome što one, ako se ne drži direktno uputa, su podliježeni nekakvim, ajmo reći, upalama. Tako, sa polutvrdom je to malo teže. Da i mekane možemo oštetiti, moramo paziti. Znači, moramo s mekanim biti oprezni. No dobro, ali ko ih nosi, taj se nauči. Ono što sam još htio reći, znači tu, kako smo vidjeli otopine, ja bih podsjetio, jer se malo kad nosimo leće zaboravimo, leću kad izvadimo iz oka trebaju istrljati. Znači staviti u dlan, staviti otopinu, uzeti i jednostavno na ovaj način istrljati. Na taj način smaknemo sve naslage na njoj i okrenemo drugu stranu i opet jednostavno istrljamo. Moramo paziti da ne trljamo gore dole, da ju jednostavno ne otiđe na nokat, da nam ne potrljamo noktom, ali ljudi obično otvore, stave u posudicu i zaborave trljati. I onda se leće u potpunosti ne očisti. Ok, evo sve smo doznali o lećama, dakle želite li otići bezbrižni na more, svakako svratite u Livision Optiku. Još samo jedno pitanje, Livio, ipak za nosioce leća moraju biti jedne naočalice u rezervi, ne možemo ipak njih nositi od 0 do 24, pa imaš ovdje isto povoljno se mogu napraviti jedne dioptrijske. Pa je, bilo bi stvarno zgodno, zato jer obično se izgubi zadnja leća, obično naočale puknu u petak na večer, znači obično se to je neki tako, Murphyjev zakon, znači bilo bi zgodno imati. Ne mora to biti zadnji klik mode, ne mora to biti najtanja stakla. Znači, obične jedne naočale koje, kad dođemo doma, koje imamo u krevetu, s kojim gledamo televizor, da ne zaspimo sa kontaktnim lećama. Znači, takve naočale već mi imamo na našem telefonu za nekakvih 750 kuna. Znači, da jednostavno možemo, ako izgubimo zadnju kontaktnu leću ili nas muči alergija, pa ne možemo taj dan nositi, ili smo prehlađeni, da imamo
rezervu. Da. Ono što je, da se vratimo samo još, imamo i mjesečne kontaktne leće, znači i dvotjedne, kad smo već spomenuli i tvrde i to. Dajmo i znači njih reći. Oasis su nam dvotjedne leće koje se mijenjaju svakih 14 dana, Aeroptix nam je mjesečna leća koja se mijenja svakih 30 dana i Biofinity nam je isto tako mjesečna leća koja se nosi 30 dana. Ima na tržištu još jako puno, ali ja sam vam rekao, najmo da spomenuo ove tri koje su najčešće i najviše u opticaju. Tako smo i napravili akciju kod nas u optici na sve ove tri, ajmo reći, brenda su na 3+1 kutiju gratis. Odlično. A evo Livio, za kraj ove naše emisije imaš zapravo fantastičnu vijest, nismo mi slučajno pored sunčanih naočala. Točno tako, znači evo koji smo tu već u 7. mjesecu, znači krenula nam je akcija na sve sunčane naočale, tako da u ovaj cijeli veliki izbor možete izabrati bilo koje okvire i oni su na popustu između 20 i 50%, zavisi od brenda, zavisi od načina plaćanja, ali u principu bilo koji okvir da vam se sviđa, on je na nekakvom popustu. Odlično, pa to je zaista prava prilika da odemo na more sa novim naočalama. Sa novim sunčanim naočalama. Hvala lijepo i vidimo se za 7 dana. Vidimo se, hvala. Može. I još se malo vraćamo mršavljenju. Ukoliko vas ne zadovoljava standardna dijeta, već želite malo vašoj vitkoj liniji pomoći uz pomoć aparativnih metoda, pogledajte što je novo na našem tržištu i koji su tretmani doista učinkoviti. Mršavljenje i zdrav način prehrane vječna su tema, a posebno su aktualni prije dolaska ljeta, baš u ovom periodu. Zato smo i mi posjetili pravo mjesto gdje ćete dobiti odgovore na pitanja kako brzo i pravilno mršaviti i kako pravilno jesti, te kako ne dobiti jojo efekat. Znači, idealna dopuna tretmana za mršavljenje su tretmani za oblikovanje tijela, jer odmah ga i zatežu i naglašavaju rezultate mršavljenja, a s druge strane idealna nadopuna tretmana za oblikovanje tijela ako ima viška kilograma je tretman za mršavljenje, znači aparativni tretmani mogu smanjivati masne nakupine, celulit, zatezati, učvršćivati, ali ne mogu smanjivati težinu. Sada ako imamo i jedno i drugo, dobijemo pojačano djelovanje i jednog i drugog, odnosno sinergija smanjivanja težine i oblikovanja je ono najbolje što možemo ponuditi. To je ponekad biti strah od mršavljenja da će se koža opustiti, a sad mi odmah pokažemo nekoliko primjera iz prakse gdje se vidi da je koža čvršća i zategnutija, a lice iz recimo okruglastog da je prešlo u duguljasto. Pa mi imamo znači najnovije generacije aparata, znači imamo različite i razine već ovisno o potrebi, znači najdublji je, odnosno jedini koji se od neinvazivnih aparata može nositi sa dubinskim uzrocima starenja je HIFU ili kako se to popularno zove HIFU, a u stvari je riječ o fokusiranom ultrazvuku visokog intenziteta gdje mi koji se znači bavimo isključivo neinvazivnim stvarima, prirodnim izgledom, dajemo garanciju da vas fotkamo prije i nakon 3 mjeseca i ako nema razlike da vam vraćamo novac, a sad jasno je čim dajemo tu garanciju da smo apsolutno sigurni da neće biti vraćanja, jer do prije par godina je to, kad je u pitanju su neinvazivni tretmani, bila stvarno znanstvena fantastika, ali evo tehnologija je napredovala do toga da je to postalo moguće, a ono sljedeće što je kad su neinvazivni tretmani u pitanju jako važno za većinu klijenata je da minimalan broj kontraindikacija, a ono što je još posebno veseli tu skupinu koja ne želi prirodni izgled, znači ne želi da se mijenjaju karakteristike, ne želi da one njihove osobnosti nestanu, ali isto tako su jako sretni da su malo manje izraženi. Odnosno, objektivno, znači za osobe sa većinom ambicija koje bi trebalo, vrhunac bi u estetici trebao biti da izgledamo izvrsno za svoje godine, a ne da nastojimo da izgledamo, ne znam, cijeli život kao da smo se upravo upisali na studij.
Haifu je znači nešto najviše i znači to je tamo gdje želimo ukloniti dubinske uzroke starenja. Znači tamo gdje nema dubinskih uzroka starenja onda nema naravno ni potrebe za haifom, idemo na površinske tretmane, sad to ovisno o tome koji je dio tijela ili lica u pitanju, onda se tome i prilagođavamo. Recimo i za celulit su nam optimalni akustični valovi zato što u jednom tretmanu istretiramo cijele noge plus gluteuse ili jednostavnije govoreći stražnicu. Odmah se vidi da je celulit zaglađen i odmah se može izmjeriti da su se i noga i bokovi malo smanjili. 3 do 6 takvih tretmana smanji celulit za 1 stupanj. I sad to je dramatično bolje u odnosu na one prijašnje stvari gdje je trebalo dolaziti 10-ak puta da bi se eventualno nešto desilo. Znači recimo za područje trbuha imamo i kriovak, imamo i kriolifting, za područje između nogu, znači isto kriovak zna biti jako zahvalan zato što je to jedan tretman, radi se o pravom smrzavanju, nakon mjesec dana se smije ponoviti, ali u velikom broju slučajeva se rupa napravi i onda više nema potrebe. Znači optimalna varijanta za dopunu aparativnim tretmanima je da smo sigurni ako imate i više kilograma da se počeo smanjivati više kilograma, jer aparativni tretmani dok nismo postigli taj minus po vagi znaju biti triki, jer daju učinak pa onda osoba misli da ovaj dio nije neophodan, a znači idealno je da imamo sinergiju i smanjivanja težine i smanjivanja ovih masnih nakupina i celulita, jer onda u tom slučaju s malo tretmana napravimo enorman učinak, a ovako ako se oslonimo samo na jedno ili samo na drugo onda nam treba puno više strpljenja sa puno skromnijim krajnjim rezultatom. Volite li da vaša restoranska ponuda ili rođendanski stol budu zaista posebni i drugačiji? Pozivamo vas da ga ukrasite jestivim košaricama. Ovaj jedinstveni proizvod na našem tržištu već su prepoznale catering kuće i restorani gdje im se ponuda na serviranom stolu povećala i postala zanimljivija, a trošak je manji. Jestive košarice su nemasan, vrlo fin proizvod neutralnog okusa kojeg možete puniti slatkim ili slanim nadjevima, ovisno o prigodi i ukusu. Pa tako vaš novi finger food stol ne mora više biti na komadićima kruha ili pak papirnatim ili plastičnim posudicama, već se omiljena jela mogu servirati u jednom od 6 različitih oblika jestivih košarica. Za vaše poslovne trenutke ili druge svečanosti odaberite omiljenu tuna pastu ili razne povrtne namaze. Nadopunite košaricu te ju ukrasite komadićima feta sira, maslinom ili drugim što volite. U jestivim košaricama se mogu servirati i mali pikantni zalogajčići za proslavu rođendana ili gledanje omiljene TV serije ili nogometa. Ljubitelji slatkoga iskoristit će jestive košarice za slatke museve ili pudinge sa voćnim dodacima ili će ih pak pretvoriti u mini voćne salate. Pa će tako vaš slavljenički stol izgledati i lijepo i atraktivno. Jestive košarice neka uljepšaju i svadbene trenutke ili bilo koje catering ili restoranske situacije. Ove male ljepotice, zvjezdice, šalice, srčeka ili posudice neutralnog okusa mogu biti i bez glutena, a trajnost im je 6 mjeseci. Od nedavno jestive košarice možete kupiti i u maloprodaji u Matan Prometu Baštijanova 50 i ukrasiti i vaš slavljenički stol. Zato neka jestive košarice budu dio vašeg profesionalnog restoranskog ili pak kućnog sadržaja. Neka cijela obitelj uživa u ovim ukusnim zalogajčićima u svim prigodama. Jestive košarice čekaju na vaš trenutak. Telefon za narudžbe 091 9077 202. Jestive košarice.
Kreće mjesec kupona. Kupi, uštedi, vidi u Livision optici. Progresivne naočalne leće 1+1 gratis. Muške dioptrijske naočale okvir plus leće samo 750 kuna. Ženske dioptrijske naočale okvir plus leće od 750 kuna. Kontaktne leće 3+1 gratis. Za lakše plaćanje tu su Diners Club i American Express. Kupone preuzmi na www.livision-optika.com i na Facebook stranici. Kupi, uštedi, vidi. Livision optika. Livision optika. Trebaju vam nove sunčane naočale. Ostvarite 20% popusta na najbolje brendove sunčanih naočala. Police, Furla, Carolina Herrera, Sting, Converse. Prvih 30 kupaca dobivaju prigodni poklon. U nastavku emisije brinemo o vitkoj liniji uz pomoć estetske kirurgije. Evo još jednog od neinvazivnih tretmana koji vam se nude. Za naše želje kada je ljepota tijela u pitanju ponekad nemamo dovoljno vremena, pa tako i oni koji su se sada sjetili da bi voljeli malo smršaviti prije odlaska na more. Zato je tu estetska kirurgija koja sve više primjenjuje neinvazivne metode kod brzih tretmana uljepšavanja. Jedan od njih je i lipotretman otapanja viška masnoća. A o čemu se zapravo radi? Koji je još 2006. mjeseca je krajnji rok za neki dobar estetski rezultat ko želi stvarno vitku liniju ili vitku liniju, s obzirom da nisu na vrijeme počeli sa tjelovježbom, tako da bi ja tu predstavio dva preparata od firme Love Cosmetics. Radi se o jednoj tekućini, da kažem laički, ili lipoterapiji, injekcijskoj lipolizi. To se vjerojatno sad svi čuli, to je popularna metoda, naročito u Hollywoodu. Ono što je bitno da tom metodom možemo tretirati lokalizirane naslike masnog tkiva. Znači bilo od regije podbradka, regije jawlinea, zatim ono što je najučestalije prednji trbuh, bočne strane trbuha i ovaj lumbalni dio prema leđima, zatim vanjski dio bedara, unutarnji dio bedara, unutarnji dio koljena i eventualno područje muških dojki. S obzirom na lokalitet tih masnih tkiva imamo dva preparata, naravno po jačini. Obično područje lica se tretira jednim slabijim preparatom, ovdje možemo vidjeti Bezaface. Znači on je indiciran baš za područje vrata i, da kažem, lica. Znači s ovim preparatom možemo topiti i područje podbradka, jawlinea, ali možemo i kod osoba koji imaju višak masnoća na donjem kapsima, možemo uspješno riješiti taj problem. Neki put je potrebno možda tretman ponoviti dva puta, ali i nakon prvog tretmana rezultati jesu stvarno vidljivi i klijenti su zadovoljni. Bitno je da klijenti budu svjesni, ako su u fazi mješavanja, da se pridržavaju prehrane. Tako da moraju paziti na unos kalorija. U tom periodu, recimo do 6 tjedana koliko traje taj neki period topljenja masnih naslaga, da uzimaju i dovoljno tekućine i da se bave tjelovježbom. Tako da ih moramo upozoriti unaprijed na te čimbenike. Samo da još završim, s obzirom da postoji regija 8 lica, onda tu koristimo jedan jači preparat koji onda djeluje nešto snažnije na masno tkivo u području trbuha, bedara i tako dalje, s obzirom da je tu masnoća i malo i predokodnja. Tako da, evo, stvarno rezultate postoje i ljudi su zadovoljni. Što se tiče tehničkog aspekta tretmana, ja ove sve tretmane radim sa kanilom. Kanila je jedna igla koja je tupa na kraju i ona je atraumatska, što znači da ne ozljeđuje tkivo prilikom tretmana, to jest nema hematoma, odnosno onih, kako kažu ljudi, plavica. Tako da i regiju podbradka i donje čeljusti rješavam sa kanilom, kao i sve ostale regije.
tako da je tretman bezbolan, jer na mjestu ulaska kanile dam lokalnu anesteziju, tako da je taj prolazak kanile kroz kožu onda bezbolan. Koliko je trajan rezultat i kada je idealno krenuti sa tretmanom prije odlaska na more? Sve ovisi o vašem režimu života, ako stvarno se pridržavate i unosa kalorija, ako se nije zagrijete, onda nema potrebe da se tretman ponavlja. Naravno, ako se zagrijete, onda ćemo tretman, ovisno o vašem željama, ponoviti. S obzirom da je svaka korekcija se preporuča nakon 5 do 6 tjedana, tako onda i taj neki tretman prije odlaska na more se mora planirati tako 5 do 6 tjedana prije ovoga odmora. Zato, drage gledateljice i gledatelji, imate još dovoljno vremena da i ove godine zablistate na omiljenoj plaži. Evo nas u još jednom ljetnom izdanju uz našega Livija u Livision optici i donosimo vrijedne novosti koje trebaju znati svi oni koji vole nositi naočale, ali zapravo i oni koji ne vole nositi, a moraju jer je sunce jako. Livio, dobar ti dan. Dobar. Evo, zašto si nas doveo baš do ovoga dijela u optici? Sigurno imaš nešto važno za reći. Znači već kako pričamo već 3 emisije o ljetu, suncu, koje načine rješenja možemo, šta ljudima možemo ponuditi, pa zato sam došao do ovog kristalka gdje su nam sunčane naočale, to je dioptrijske naočale sa kliponima. Znači na prvi pogled izgledaju potpuno kao sunčane naočale i u principu samo se skine klipon i onda su dioptrijske. To je za ljude koje puno praktičnije, može s jednim naočalama riješiti 2 stvari. To su za one koji ne vole da su im dioptrijske ujedno odmah i sunčane ili da su fotoosjetljive. Fotoosjetljive, da. Kako ih sve ima nastavaka? Vidim da je ovo dosta zgodno, to se na magnetično. To se na magnetično, znači ne pada, znači nije problem da će pasti na različitih okvira, znači tu se stavi normalno naočalna leća sa zaštitom priradi na kompjuteru u noćnu vožnju i samo se stavi. Jako je zgodno u principu za vozače, za ljude, jer recimo kada uđemo u dućan pa onda one fotoosjetljive staklene treba određeni period da svi izgledaju kao da smo slijepci ili ljudi to ne vole. Ovo se jednostavno uđe u dućan, skine se, ima se posebna futrola za to, stavi se i normalno se vidi. Ili kad se ide sad na more pa imamo tunele, znači vozi se, uđe se u tunel, skine se i izađe se iz tunela i opet se stavi. Ima široki izbor, čak vidim da ima i za dječicu, jel? Točno, imamo i za djecu, jer kako i nama smeta sunce, tako smeta i djeci. Znači, za djevojčice, okrugle, plave, tu imamo i kod djece da... Aha, ne može puknuti, da. Da je puno teže da može puknuti. Da, mogu ih širiti koliko hoćeš, da. Znači puno zgodnije, jer kvaka u tome da svi ovi, ajmo reći, klipon nastavci su polarizirani. Polarizacija vam znači da puno je oštrija slika, smanjuje blještavilo, odbija onaj odbljesak, recimo zgodno je za more. Primjer, kad gledate sa običnim naočalama površinu mora, vidite odbljesak. Kad stavite polarizirane naočale, onda vidite one kamenčiće. Da, ne vidimo bljeske. Ili za skijanje isto tako dobro. Da. Odlično, znači koliko su po prilici cijene ovih naočala, čisto da spomenemo, da ljudi znaju? Po prilici su negdje između 850 i 950 kuna, sami okviri sa tim kliponom. Klipon se ne naplaćuje posebno. Ono što je dobro, ukoliko se izgubi klipon, nekoga zna izgubiti, zametnuti i tako, može se i samo klipon naručiti da nije problem. Ne mora cijele naočale. Da, osim klipona imaš nam još neku novost. Imamo novost u principu sunčane naočale sa dioptrijom, to je neko ko mu se ovo ne smatra praktičnim, znači bilo koji u principu okvirić, znači koji je dioptrijski, znači tu određeni okviri koje smo izložili i unutra ugradimo sunčana stakla. I onda to na koncu ispadne eto tako, da. I onda to cijelo vrijeme su sunčane naočale sa dioptrijom, gdje svi ovi okviri i stakla ispadnu 850 kuna. Da, evo vidimo i gore cijenicu. Znači, to. Da, ali ti si poznat i po brojnim novostima, pa tako i ovoga puta imaš jednu apsolutnu novost. Dolazi nam iz Japana, rekao si. Čisto mala najava za sljedeću emisiju, to je novi brend koji imamo u svojoj optici u Vukovarcu, to je Blake Uehara.
On je poseban po tome jer se okvire radi 9 mjeseci, jer je okvir u okviru, znači posebna jedna izrada naočala gdje 9 mjeseci radi jedan okvir, to se sve ručno radi. Da, sve se ručno radi. Onda za cijenu neću ni pitati, ili će biti onako ok? Pa, nije tajna, okviri su negdje između 3-3,5 tisuće kuna. Znači, da, ovo zapravo je jedan okvir, jedan u drugom. Jedan u drugom, to kad se stavi, samo malo da ja to probam. Znači, posebni su, drugčiji su, lagani, ugodni, ima više vjera. Evo, čisto jedna najava za sljedeći. Znači, Japan je stigao. Ovo ima dioptriju neku. Ovo ima dioptriju, jer su to... To su tvoje? To su moje, to sam na sebi uzeo, tako da... Odlično, ali lijepo izgledaju. Drugčije, posebno. Ovo su nekakvi unisex modeli? U principu smo mi uzeli ženske modele i neki unisex, iz čistog razloga jer žene vole puno više posebne okvire, hrabrije su što se tiče u okvirima, žele isprobati nešto. Mi muški smo ipak malo više standardni po nekom PS-u, kako bi se rekao. Dobro, samo još evo za kraj da podsjetimo i na kupone koje mogu vaši korisnici isprintati ili sa stranice ili sa Facebooka. Naši kuponi Kupi uštedi vidi traje do kraja mjeseca do 31.7. Tamo imamo i akciju na kontaktne leće 3+1, na progresivne naočale 1+1, na određene brendove, Police, Furla, Karolinu sa staklenima, znači kao kompletne naočale. Imamo i ovaj kupon za sunčane naočale sa dioptrijom za 850 kuna, znači može se isprintati, može nam se, da se bez veze ne baca papir, može nam se pokazati kupon i na mobitelu, znači nije nikakav problem. Ok, hvala ti. Ja bi još nešto, samo kako ne bi, kao zakinuli ipak muške, jer smo ih tu zakinuli, znači sve ove tu okvire imamo i za mušku populaciju, znači isto tako čak i tu su muški, pa čak imamo neke i sa 2 klipona za noćnu vožnju, za recimo pomagli i tako, znači imamo i za mušku populaciju, da ih ne zakinem. Da, ajde, ok, neka bude. A sad ćemo se malo preseliti do sunčanih naočala i tamo imaš nešto. Točno, može. A evo Livio, za kraj ove naše emisije imaš zapravo fantastičnu vijest, nismo mi slučajno pored sunčanih naočala. Točno tako, znači evo koji smo tu već u 7. mjesecu, znači krenula nam je akcija na sve sunčane naočale, tako da u ovaj cijeli veliki izbor možete izabrati bilo koje okvire i oni su na popustu između 20 i 50%, zavisi od brenda, zavisi od načina plaćanja, ali u principu bilo koji okvir da vam se sviđa, on je na nekakvom popustu. Odlično, pa to je zaista prava prilika da odemo na more sa novim naočalama. Sa novim sunčanim naočalama. Hvala lijepo i vidimo se za 7 dana. Vidimo se, hvala. Može. Stigli smo do kraja i ovog zagrljaja ljepote i vjerujem da ste i danas našli dobar savjet za sebe. Vidimo se ponovno za 7 dana, vjerujem na nekoj morskoj destinaciji. Lijep vam pozdrav!